Ko kore ke hufa mo I he talamala whanua mga hi talawhata pe ko doa pe ko tomo o ate ngahi polo kalama o e honi pe mi hen ka ada mo e whainga maari e koe ni ke whahoka doa he mo polo kalama ko e whata whanua wha ki he ahoni ai ko padanga pe ka inga ku wongo le rea tu pe tau polo kalama ke te ki mautau
ki apina pe ko fe tu ke lava whanongo ai tau proklama I he whiawhini. Whainga maari e koni ko whiawhia ki tātai lerei. Ek Minister Polisi pa he ki ngahi business a preanga. Ona po Paula Piven Piukala ki he proklama ko ia o e whiawhini pa mo e whatawangi o ku Piven malo tau ma o e whiawhini. Kataki kainga o ki I motu ai proklama. Pia me he whawhawhonga ka e tuk mai maki miniteta ke ute ki foki o whahu I mai ai Minister ki loto ko ngā kalama ke kamata e tau proklama I he whiawhini. Tau ki I taritare pe ki he Minister ke hu mai. Ai o ku ai ko e gatak pe ko ngana o ku na whialaki ai toki koni I lalo. E kona ko ririwa te taitolo. Kage ko e Minister ni ki lotoni. Lava ke mawhahau ka te proklama ka ko wanga te tailere ki te ia. Pipeni malo tau mao e whiawhini. Malo ngā welahi pe mei tongana. Ko e tuu he tai ni mi. Ko e proklama ko te tau whakahau ko tau tala pe ko toi. Pangeni ko tau mea koe whakastau. Toi min te whiha pia haere te tau motua kai hau e tau whakahau. Ka ko tau lau aho pe he pe aho ke he whiri. Toi pe ai lau aho. Ka tau wa urewa ki he wike ka hau. Ana tau si o mai foki ngai taimi ko o pita whiri. Ka koni kua o mai koni ka toi pe ko wika hau pe ko hau ko whiri. O pe veha ke pe veni pa mi tongana. Malo bisolo malo mo fa mari. Ko le de bege u fanga fa tapu. Ko ia. To bege foi a valu be iwa. Dai mit pa to ke pa fa whiri. Ka ko mau fe moi kina be foki ono finga ke fa mau po pe fo noa. O tu ko tai mini ulo tonga nai toki solo wat pe no e pensioni ko ni to no e pensioni ya ku na ki mote de ta programa ko e tu ka mai pare me u no fa ta pa mo compite no folo timo ngai ka ta ka ko ngai me pe ho ki solo ko pau ke intervine ai pure anga pare me to ka minister he fa tongia neongo o kuikai ke kau ai pure anga he ngai kau ta ka ko ui ko ngai area pau ko ngai he mai no at ke ngai service ko pau ke no hanga fa ka o kui ngai intervention be ka ko ye sol to fo me ko na fa mau ki to pe ka to pe mau ki hanga ko lau ko ye mau to campaign mau lue pe o famana pe ke kainga o mau inga whiri e nau hanga wha mau inga. Ona he piko ki mua ke ta hoko atu. Ko lot pe kula he kakai o kuna u whiahuia pa ku te kau mai pe he proklama ko ni. O ku eke halo foki he kakai ai foi proklama whia ulaki ko na ta whakahoko. Ai kula hi ono eke mai ko whe proklama ko ia. Kako ngā kuna te o mai pehe kulahi mahalo ku alui e hoko isiu ia ne puria whi polokalama. Kako ko ngai ko loto ke whamahino koe ke kau mui pe pehe ke tiki nau tolu o ku nau whia mai na te whi polokalama ha nau whahinga uhinga pe. Koe platform koe ne Facebooka ka pau o ku te nganga ki hono ngawe aki o ku pure i pe ia he Facebooka. Neongo koe pesi a vipon media ka pure i pe ia he Facebooka. Kone fai pe halaunga ko te was lahi pe ka kaia o silo bina de me kia to fiha no tapu ne fanki pesi pe ko pe mafai ko ya he Facebook ko ne launga pe o red flag ai proklama ko ya fai he Facebook ke na hanga tili te proklama ko ya tata te fito ka pau ko launga faka oficiale mai mi fahinga wa o prianga o te ki malo pe va ve nge time ko na hanga to o proklama. Ko ngai ko fo ha ka he ni ku he ni pe
pe kai ke to o Polokalama tuku ke ka pa launga I o ku lava penga I viteo ko ia o tiliti ka kono mo oni ka pau ko fe mau ke whanongo he whai viteo ko ia I he kakana viteo pa ke alpa ka ngai pes ke he ko tuina o si ukulahi pehe ko ke si o pea tu whaki holo pehe ngai pesi te ke lape ko whanongo ai ka pana ke whanongo I he pesi ko e kata hoko mua piveni ki he konga koe ni ko loto ke uki afe mua ki ai I he kutalanoa koe ni ki he iu ko ia ko ngā katatoki almua ke kakana koe ni ta Polokalama he au ni ko konga koe ni loto ke uki o atuku o se o mai ai o ngongo fa ofisiale aia foki na e ko ngongo na ulak ma o mai o ku ave o ku refer he mia ki he atensenia le kono ofisi ke na ngā ue ki ai ke na sio ki he isiu ko ni o ku te o mai mo e o ngongo fa ofisiale ku na ku sio ki ai aia na whakaha pe mi he komision na koe ka polisi o ku nau ave ke he komision na koe tau I whai hala o ne tui koe whaitu to tonu ia ke ave ki ai ke whai hana o ne ui koe preliminary inquiry pe ko whakatotolo ki ai ki he mea koe ni ku whai ke tau talanoa pe nau toki o mai honola ai koe ngo whaitu ia e ua I he tafa aki ko ia o tau pehe ku nau toka ngai ko ia ai whai hala pe ko tau I koe whai hala koe tafa aki ko ni komision na tau I whai hala koe ave ki tafa aki atensione ke nau sio ki ai pea mo e whamau anga o ku ke mau hawhai ngā ongo me ai ka ko tui mahalo koe I ne tuu ko ia lolotonga koe o ku whai kia ngā ue whaka ofisiale ko ia o kono hinga koe ke fulot ke te alu fefe ke he isiu ko ni ka ko ngā pene taha ko loto ke o mai na e tuku mahe ahoni o ngongo ai a koe loe a koe a tala ki na ni hanga o pehe I he taha ngahi o ngongo koe ni newspaper me tonga na ni hanga o mai o ni hanga whakahalaki na te ki ai ke whai o kai ke mooni na te kai ke whai hane whelotoi pia moe loe a koe ia a pita hopo a te ke whakakakato ngā whakapepa ka tuguanga pita hopo a te ke alu. Ai ke konga ia na ni o whakahalaki na e te ki ai harea pehe ia ke whaha whelotoi pehe ke whai ngā whakapepa ko ia. Kuku atpeka te koe, ko ngā koe, ko tuunga ko ia, na o te ai ha whakamatala kehe o whia mau ke ilo ke ai ka kai whanua, whika aku mo isiu koe ni, pe koe u whakamatala koe ke o mai, koe whakamatala pe ia, o ku ke nofo ai, te ke te ha whakamatala fo o ia, hangai koe whakamatala loia koe ni. Io, malo bisolo Koe. Koe palapale ma whoke ni e kusio ai ako mauloto mo kai ke mama pe unga ata mai ke whahoko ke whatongia koe kuanga e kusio e mea koe koe mantui solo na e whaka ilo au he wafe wa tolu he pe he tokua koe na aku praipi he whiri si koe wafe ua Koe. ya na ku o mai kai mo na whaile mai ai tikite mo na ngahi whakamohoni pe au tohia leo ke whakamaulahi koe whatunga pepa ko ni koe vewe katoa. So I will exercise a ekutotonu he whailo hia to remain silent oange kai oange ke whahai tataraki ke nau prove that I'm guilty. Pea koe os koe hopo tala mai he whakamau whawho whika whitu ke si mon pe koe koe fuputa vewe ne whaila koe kalaku ke kapa vewe pea rau te o mai o te whenga ke ave ke whakamau tangi pea au te make the same position o koe te ke hea me o tu investigation koe fuputa vewe peka koe a tu ai a koe ai ako mau loto me kai ke hanga maari e loto me ata mai Like, koe pehea koe he loe a. He koe no mo ni. Koe uhinga ia e ku fia he hoko mea koe ni. Koe ngā koe ke expose ai lewa ai kau
ngau ko ni fuloto system ko ko no modi solo ko restraining order ni na ke to ne ke grant pa uni hanga pe tala mai I wolo ko he lo ko lo ya foke na ni fra I lo au ai lo ya ko ni hopo ko he ai ko ne kapave be na ha mo ya fra I lo ko to ha pe lo ya ko mo ne kapave ko ne pe ko o ko loi ai o ne tala mai le loi fra mau ko na ka yo ta no mo lo ya pa ka yo I lo pe na ha lo ya hopo ate ko ta no mo fra mau ko ku reach out ke fra mau he tangi mai hopo ate me airport pe ku uhinga le he na usi au tikite ka fa no mai solo ka ha pe ki fa malala pe foi me ko ni pata hita o me ko hopo ko fa ilo ko ni ko fa ilo ya he aho wa valu ai ko ta ya tikite pe ta pe ko tikite pa na ha le apply ko me gui ko restraining order ex parte go nga apply fa hai ta hape ai fa hai pe ta ni apply ke ha he fa mau o grant ha restraining order te ke fa hopo ya te ke wa fa nya mari ke fa no ta magoini toki pe kai ke tu fa ya he mahino ko kun sio ko na tu la ko ni solo na o si lo pe na to le tok fola be ha to noa o be na to lo te u mahafu ko ni ko ne pe ha ke pe ko ki airporti pa na ko lo sa tu leva nga we ke ka polisi o we fo ke ta ma ho pate ka o minister polisi ya ko ka polisi na ala ngo tu fa nge me ko ni I airporti o ta mo na tu take ke ka polisi ke pure polisi ma ka pure polisi hala mo na fuka ilo na dolma ya se ka leo ke o mai ko hinga ko ni he kula he ma hala pe he na o spai hopo tu ni fa mau foi lo ia ne te ke fa hopo ia ko ta pe tikite ya ko tikite solo ko no fare ni tikite ko la covid o mau ai kupu nima pe lau ko vi I ho ore au pe he fa no mai ka wa te foi rea o ku kai ke ai ha hopo ia pe ku kai fai ha hopo ia e ku kai ha grounds ia o hopo ko ia for statement ia ai tu punga ho no faka ilo mo apply a restraining order you got to be stupid ke tari foi me agora regardless who you are you got to be stupid. Que pehe ko foi statement ko is defamation. Ko fa no mai solo. Does that sound like defamation? Ko uhinga ko e kulave ko ki ai. Hena uhinga ai e ku pehe ke alange o e ke fa mau ko hai makatu unga. Ko hai fu hia ko hai fu risk kapau folau ko hai me hoko ko hai fu adverse effect et meti mai he fa mau na kai kene assessia ia issue ko ni kai kene I lo ko hai tangata e ki kene roki I lo ko fitu nguful malolo o kune hold the high regard he siachi ko foi ko no o ngawe aki ai ko ngawe aki ai mafai e whaka mau kene hanga o ta ofi aki folau e tamatai ko ni te gai ke o anga whainga maari kene whanongoa kene hui e whahai e taha kene whanongoa ki moa pane toki hanga o sign out the restraining order ko te u tahat solo
ko mea ko ni tene expose ai ken of wem o to la yangi ka go loto le yau ke ko flue for issue ko ni at all cost pa yo ko no mo ni ko hanga mari ho ku loto pa go fi au ke mo ai issue ko ni he te ne hanga ia ta aki mai mea na gai ke tau amana ki o ko Even ke kada ki mau ya tu ai famatala ke nga ke na fa ta hiki me fe konga ko ya o si ai kakai kuna video mai i social media o whakaha mai hono rest ange na restraint order o kai ai fine be me Australia mahana na ange na restraint order penani be na la ya pita ne whakamore na enofo pe i tonga tari ke ne ke tu ne fa mau na ne kori tokoni ki he fa fonga no wa henga ko minister na kai ke lava fa tokoni ki ai ko nga ko tu ne fa mau ko ha no ke ume ko ni strain ota ko ya ko nga ke ta lava pe mahino o mahino fe ka no ko ni ku ke ta no ke ka ha no ke he mo ka kai ko o ku ai na restrain ota na fa more no for follow ai tong ko no ke he na o ange fa nga mari ke o ngona i fa mawanga ai ko vai ia ko vie ne lo ya ana he ke au solo ka pa na ya mai isi go ya gao he ko no mo ni en go peheni shogi na ko fa ho ko mai gao ne more ne ngau more mono feret o mahino e gao mahino obi de gao ko me ko ke hen ko de exercise ai wala ma ko de exercise ai fofo ngai kakai that's it ai ko case ni o mai ka anda ta circumstances ko sio ko ke ha me riteta ko hinga ko alo fatala noa ko alo ko fe kau i fra mau hala da ke fa no mai fra mau go be mo na alo ke fra eke pe ko ha me o ko ke tanga dai ko ni fola lo pe mo ne to mo ne nesi ke o nga pe ku fe ia consideration ni e ko viu ku ia he fa no go ke la ngo ko tanga iki o stau te ia ka te ke fa hopo ia tau te ia he taingo apply a restraining order but that restraining order should not have happened ke ka foki pe fa mau fa ia ex parte applications o me agora ne ton ke raki ia ki chempa ia o atu ele o fa ta pene to ki sai ni ha ko mau ia aku pe au ia ko me fa poto me ta takia ke unga lelei hane ko ni solo fe ka pa te ha o ba ta fa lo to ko ka ko alu pe au ai ne ki foi application ni ko na ke lawang i ai pa alu ya o ko re fa mau ke ai ha restraining order ya kuran be fa mau te ke danga ui ko ke ko e affect me ko ni that should never have happened porque algo no malui ne avio malui ka kai fonua ku pau ke mau fa ko mau fatongia at all cost ya ko ngai lo ko pe mai ko interfere ve ai ko ngai ku lau na tala ko interfere mai no o ko pure ya ka fa mau nga ko tala ko pore ulo tui ai mai no wirifia mai tui ya wirifia fa mau nga ya wirifia mai tui ya penya wirifia mo si ova ya e una tala ko tamanga halau sí, no, ale tau e a ko ni pe ta na ko na pe ta ke ro heri fa ka pe ka ko nga pe fong mahalo piven ko nga ko na sio ko teu nga ko ke tu i fok ke tu e teu nga minister policy pa una pe reva ku pangata reva ai me ko te ke lava interfere ai ko fa ma wanga ko pure ko uhinga na o mai ko ta habe mo ka minister ke kena kai toton ke fai interfere ka ko fe lao o mau he ni ko nga pe tu ko lao ko mau ke toki hanga he commission fai hala pa mo e fa mau nga o toki
o toki finalize mai o mai ka tau ko ngana na ve ta fu alo tu tau lá tá para ver o mau é mesmo coisa o fundo ko tu mahalo Kono moni ko je tau lava ilo i ko ha me ho ko pongpongi okay nega je tau amana ki ngai evil ko yo feta kai lo ni but it happened the way my mom before to do it why the permission they are behind it and very soon they tau unfolded me I have no fear ko ko le pa solo ke ko fo ya we e kau bo he to ma ho ha o ko le pa kana to o talo eu ko na ke fata mai ke te ko vi ko talo ko matai tere me ka to pe matai tere o pe vi me ka to pe o te na ho ana tolu e ko no moni o kai ko fa nga we ma o fa nga we ma fo noa ko ai ko ke na pe ke na sniff pe wai ki me ku e corrupt e ku pe ko na ku tuange ko nga ko friend kai ko ke au solo ko be ko la ko bebe ki au la yo nga friend na mai o mai na me ko si o ko ke to no ya la ga kai ko pe ke mau to na mai na me ko to no ya ko ya o ki kai ke ke pe ka mahalo na fie mau o kage ko la go ki fufulu i mata so ata ka ko ni ko ihu fufulu ihu mala ko fe ho na no ke sniff na wa ko ra pe ai ko se itu ya ko ai ke sniff wa ko ra pu ko ihu ya ko tamba sniff Ga ui fo ke fai tai ni ka ko o ilo te ui ko ke so tau pe ku ia no fu maho inga i he hange goni ka ba to ta ia tol ba ku i fa mo fa físico nga to nga ta fi fai fo ke fili he ka au ba ko ne o si a bure anga ka ko ke u tu u hinga be he ui ko ui fo ke na tol ko ni ke fa fisi le ba ta ni mi ko nga ke lava fa apa ai cabinet team ha fu nga hi la kanga fa minister i he ta fa aki ko ya pi venu ke o ke tu ki ai pe kai fa fisi ka ba bebe Sì, poi faccio vedere me che va bere parere. Quando ya me miti ai, quando me miti ai go be che je te hela na tole ui je fa fis. Ya ka be me ko na kore ke va enga ke hu ki fare area ka ba na lo to ke pure le. Ko na be no pure le. Ai te fei lau i tita. Tuanga o tosino ke prosecute ka te kumia e toton ai kakaio. To tai huinga. Injustice. Ke unlawful hono detention hata. Kau wala maa. O me ui e au ia ko whakaapa whakawhanua loto. Kako anga puke na wausia. Sol. Ko sia guia o kui kai ke mana tu na wa au ia ai feinga mai si su ke ko i kai ko u hinga le o kuni whakakakato e lao neo ngoi matai tohi e lao kai kai ngata yo no whakawinga e lao o lao maari ko e lao e ngau e ke u hinga le e ka toho si pihe a sabate o whakalao ke mau i sabate sio Não peguei, coi ngai me ai bugo tau tala no ai ke. Ai ke ho fula pe ako maulo to e fonwan. Ke ngau ke whakakau. Ke me pe sai ai ko no lele ke me ko ni. Ke nga he ku alwa i foki ai u me alahi ai ka ko pe he ke tau ko utari na ko utari e ko mai ka lo ya ko tari na ko ku ki hanga o mai ko ni tala noa. Ono pe ko mai me ngahi tu ni mai algo que he office o atencionar algo que he comisiona tau e fai hala be ko tu ton que fie mali e kakai
tuange ngahi ngau ko ke hoko atu ko nga ka tau hoko atu ke tau fili ko nga e ko fili na fa he ke ka hau pe ka pau o ku nga time fa nga mari ko ni ka ko pe he mo ke ta fe unga isi ko ya ko nga he ko tau vilo holo pe tau tole fe me tau pe kon tau vilo ai ko fa mau ko na mo fe lo toi hoko tu ni te ke ha fa nga official document ni me fa mau nga ke na hanga o mai ha fa nga me pe he ku o fai kai he ko ia namo fesi o faki in person o fai ke tala no ko be ke taki hopo ke taki hoko atu mu ako nga mahu inga ai te fili ko ni ka fito ke nga hilao ko ni namo na fa pas me fale area fa mon hua fai tu I ange ko nga hilao ke wakai ko mo nga mo ua mo nga me pe he o kakau atu ko ka no pere ki ai ko ta haine foi fili fale area ku malava ke practice le rea foi la ko na mo tari kaku fe ho si o ke tu nga ko ai foi la ko ya ku o ne lava po civil le ai nga o nga me be he ki au quantité di me ka no pele ko ye sol o fa malo be o mai fe ko ya na ku o fa ta haneu pe mo lo ya pe ko ni na mahopo I ko ai lao ko ke ta kau lao mo ka ko to ai ku fa mo ku puno ono ni mama ku puno fa ai pa hopo e foko fo ko pe matangi pe to pe he kau fa mau ko no mau ko mo kupu ko ni stu to ni loa ka no me mari me ko ni solo pe Viven que lo to ni be oi ai ko ku fa na hanga hopo I ko ku fa o pe ku fa ke tatau e lao pe o te fa halao o ke ai class me class pero foi con algo ni foi cao de foi minha mari te ula o ni ko ta ni ai success o ki time no I fare area Viven kada ka nga kai kada ki log off nga ka ki log in mai ko nga mahalo kulahi ne motu mai me foi konko ya mo kadak be he ki motuia ko nga ka tau ki time be ko nga ku nga ko ke fuong le re lahi fu ke motu I he mahal be ko me he internet ko ni ko na ko ki he ko nga hi telefon ko na etar he minister ka ki lahi en motu ka ke fu ongole re mai ko nga ko kore ke to ki fa hu mai ki loto o pe na sol sai abitoi Koe. Te ki whatara noa te foi hopo ko na ula o sol. Moi consequences e mahui ko ke tauhanga o continuously improve, He koe taimana o se ko hanga hopo I ko bribery. Pe o pe he whamao po re vai foi hala whanonga ia ko koe ai kakai. Kau hiki rewa I tokanga ke whili koe kau no pere.
Hena ale ti au ia he loia ko ni pe ka waki pe mo hopo ko luani pe mo nuku mo ua I tolu miliona anuku ke ma ufokia wa ka ko uyo ku I fare ale pe anuku ne fokotu mai lewa ke uhanga o faile whakailo. Ko ngā kai lawa ke vete foi palparemo ka. E koe kupu to ono ni mai koe ko nisutone pehe ono wharea. E whai ai whiri e kau whafofonga oi kakai aki ai pāloti pia ilonga hataha kua whakangofua ke whiri. E ngofua ke fokotu uia koe candidate. Pia ke whiri ia koe whafofonga mai wahenga whiri. Aia kua resisita ki ai. Kai kehe, kua pau he I kai whiri hataha. Aia kua whai ki ai hatutuni I hawa mau anga. I he pure anga, ke totongi hapa anga kua tuhu I pau. Aia ko hono kotoa pe konga o ia o hute eki ke totongi. Pe kua tutuni ke totongi whakakongkonga ai kotoa pe hakonga o e paanga o te eke totongi whakakongkonga. Ki he aho o atu ai e he tokotaha ko ia e ne pepa whiri ki he ofisa whai whiri. Aia koe foi kupu eni na e whakakikihi koe ui koe kupu whao ne tala mai koe lao ke tatau ke taha kotoa kupu ono ni ma o kune hanga pe ea specify mai koe whiri o kau whafofonga o I kakai. Kakana kana whainga rewa ke interprete ki kupu ono ni ma I he amperela kupa. Koe ko hono whakatau lea koe kau whafofonga I kakai. Kau katoa I pēr whafofonga hou e ki mo kau whafofonga I kakai. He foi kupu koe. Pehe he whamau pehe. O pehe re wane whamau koe foi kupu e koe uhinga pehe kau whafofonga I kakai. Pea neongo e tau ririu e ko nistu tone. Koe ke amanaki au kei tuu e kupu koe. Aia ne whakaukau. Koe ui koe ongo kupu ko nistu tone lo ua pe. E kai jene lawa ia ti sai toa whi kupu ko nistu tone. E mua he kupu ko nistu tone koe. Pana ne hangare vai o tauteai. Tauteai au ke utotonge whakamore ai whahai taha. Pea moe whakamauanga. Kana ne o mai ea ne tutu ni koe whatongia ia o wharearea ke whatonton. Pea whakahu mai rewa he komisiona whaifiri ai whai whatonton koe ni. Koe whakahu mai ke kau koe whiri kau whafofonga ai kakai moe kau whafofonga kau nōpere. Koe uhinga whoka koe resinala na ohanga ko whakatuu ke whaia ke whakailo. Koe whakakau ka iaha taha o ku hu mai ki wharearea o whekaia. Pau ke roa kaia. Whanatulai, wakane whauia ana. Koe me whanatulai. Koe mandoi koe tauta noa ni o wharearea o ne wahe tu hau. Me tutu ne wharearea koe. He kusio koe ke hanga ai whakalakalaka mai oi wharearea me he pure anga koe ko i lima pure anga koe na hua tu ai koe huinga ina ai whai whakailo. He na e peheni. Na e hua tu pea pure anga koe po hiwa o na ai ngai fu contract anu hala o wahe ai paanga ke fu o kau ai whafofonga no pere koe ina. Kai ko mea koe na tau whihia ka koe koe kusio. Kau ne no pere ne whakapapa iau pite ia. He mau whio koe wharearea. Pea koe ku panga koe kusio o ku halai sistemi. Halai whai sistemi. Panga rewa whai whai whakailo. Ke unga ke tikrea mahe whakamau. Tikrea mahe whakamau. Ai whihalaki koe apa whai hono whakatondon. Whai koe whakatondonu e solo ka koe mea ino maari.
Toi hanga mai he mea toi furihi mai mai whaunga. Kai rewa ke te whi mau ke alu ki he whamauanga ke o mai ha clearance ke whamauanga. O te whai agbe te whakamo oni. Hange pe ha te whaifuakawa. O kui kai ia haku mo ua. Ka koe tūtoni whaka koe lao ia ko ha mo ua whamauanga. Pea ki hau whokia kai o ua rewa ko ti krea mai whamauanga pe wai ha moa pe kai ha moa. Koe ke tonu ke resi sita e kanti teitea ko ia. Ka koe ka nofo ino loto mamahi. Nofo ino loto mamahi. He foi I liu na nau whai. Ke nau hanga pe o sanga pe no whaue lao. Na hau pena toi provide matapa ke toi humai. O si koe ka pane ke seifo he o si koe resi sita. Te aspe hingoia nuku ai. Ka koe ni. Tai ngoe nei toi asi ai. Koe ui whaku rotonga tangutu whoke mua whamauanga ia. Hanga rewa he loiao o put on notice ai commissioner 5 years. Koe ui koe ngate ke nau responsible, koe taimene accountability. Ke nau responsible as to why o huna hanga I peo whakangofua. Ai koe foi taimi rewa e ko whehu ia rewa e foi system, foi whunga ngawe, foi mechanism, foi process. Sai. Mahino mai rewa ia ai. Koe toki umeni koe na o ange koe ki whaia mea. Koe toki umeni koe au de kiri ange ia koe ki hane mou. Kaike. Koe fufo I presi koe asol. Koe malo ai ke loia. E koe neongon na maufo. Pea ko malo a join ke kau popo na hanga totongi loia koe. Ka hanga he foi tutuni koe ni. O ne hanga whaton tonu mai. Tau hala whono. O was tisaiti rewa. Te ke whai whiri ia he ukau. O tisaiti rewa. Whelotoi electoral commissioner. Ke nau revoke ai candidacy ai tōta koe. Ki au te tise success. Koe ngahi mea no kou tala noa ki ai. Koe mawhai ke tau o mai ki tau mai mawhai ka tau toki. Mao e pure rei. Koe tau hanga o operationalize. Put in ngahi legal framework. Constitutional framework. Kene hanga o without. Kene hanga he ngai foi mea pua without. O te uwhaya ngau ke lao whiri. Ke lao whiri. Ko whatonga wai matawai he lao whiri. Hene asi mai koe he taimini. Nā ku solo nau ki lau tohi he ngahi hopo koe ni kulotonga lere ha moa taimini. Osi koe ne nau whiri I lahi koe no riu pureanga. Fere ai hopo. Fere ai hopo bribery. Koe taha ngahi artikole nau pehe. Hanga he whiri koe ni o reveal. I reveal the soul of Samoa. Ai hangeu nau hanga nau oho vare ki he fulo loto koe corruption. I he nau election system. O se ake ngai totongi pa angai ai fru he vanua fru he tau hi fonua totongi pa angai kau fai se kau toe whaka ofange o au peia solo o me go mari he aseo alwene se tolmene ngai hopo ko ya o 6 fikis. Yo pehe go he artikolo hanga he pili area go nya mo boni one hanga expose my real Samoa value behind Samoa. Now ta no he corruption. So to ya ke se fa area. Tonga is not too far. Me Samoa. Mahuinga go ke tau hanga rewa o whekain hanga hi whakarerei
continuous improvement ki he tau lao whiri. Kene hanga without ai nau to natula e hopo iha ngahi casing trucks pe hopo iha ngahi mo ua be pa to tonga pa te fok mai be au o fare ale ki au kai ki totonu ia ke pe ai ka koe ku fata no ba solo a honi a fata ha pe foi news ko ni mo soi fo no ate ki au he kakalu kaniva moi loto be pure aga pa pe mani easi ko mari e ka te a wange fo ku fa hua ku hu matai tere mau pe ta ka koe hala loto kolo ya so ko natula pe he pe ka ko fie au pito ko he ko ta hae ngahi i tai no go hu fale ale tene hanga shape ai fotunga fale ale moving forward ai kane tu ko ia ko ba una revoke ai candidate fo ki to ta ko ni no bele ko ni tonga te candidate mi e ai kone revoke na ko ke te fahu hata haia fai aki peto nga ko hai pe tonga e fahu ko li ko sa buni fo ke ai lesisitai ngari hu more pe ve ala be eu Actually, go na morning puri hatawa muy but it's very interesting life. O pau que te rock mateu ke fei lau. O pau que te rock mateu ke kono prosecute kita. No whakanga i kita. E mon pe lau e koe filosofia. Ka pau koe ke loto ke whakanga i koe. Do nothing, say nothing, and be nothing. That's the only way ke whakanga i koe hata. But that is a waste life. Kawe hai moi mau tai. Okay. Ko tu mahino mo ka venga ko da ki foki mai mo ki he ta campaign ko nga to beta mini de ono be fi ki da ki fa os mai ke mahino nga hi isu ko tu dai ni mi ki he ta fa ko ni o campaign ki tonga ta fitu fe tu nga ku ya hi dai ni pe foki he ki ka nga ko ni ku ke lava o to ka tingina tolo ko ai o se mau to matori to foa ka mo pea toi pea to mololo mo hati ka kono mo ni solo ko lau mari to ko mau po pe ku mau pe fo manati ke kai mau inga ke nau fi regardless do ai nau fi e nau tawa tai na pe fi ko pe au kai pe ke to nei kai pe ke parani ke te faha ha campaign kai ge ha posta e uhinga pe solo he ko pe hene nei pe fo ko te raka mata pe na campaign kai pe na to ai ki lo to na leva mai mape o hala ka to pe ko wa henga dan lo ti mai me ngai profile he me statistika o fai ke palani ai ko nega ke palani pe uia ke ngata pe nga we foi tengo ni na vos palani pe uia ai ko kau ko ke to reset o foki o campaign na o ka yo mo ya ku hinga de na ko mo ya ko foi hypocrite ke u le pe ko o se nga we pa ha de ko fano nga ke kau mobilio te walo pe ko ko fo ko na ke o si fare alea i tin pe ai ko uiga pe to alo to pe ko fa ka ga pe ko hape me ko sanga demonstrate ko fu ai ku nga we o se unga pe ke hanga e ga o fu a ki e ga yo te lava te ala to malanga pe te ala to fai to me ke
ke te hanga te convention na to apa na kamatan na to ka ko hala pa ala to lu ke to ka ko hala o mai no pega na to ke au lo te pega na fua ke ku ngau ka pa ko ve ngau tu ka ki tu ka ngai fo ka ka e ka ki to la va te he kono moni he na ku mai pe o mai ko to pe hai ki poto mo ki te tau wha, te tau puku ki he fuakawa. Nau awe ka atoa ia. O tuku ki he kunga awe. Pea ka pau kai ke whiunga i solo. I'm happy to go home. Pea ka pau nau pehe o pau nau sio ke wai fua he kunga awe. Mea ia nau tolu. Ai go ke pehe te uto, ka pau te mouto e whiri au, e o alo e gai ke uto e tālunga pehe te tālunga pehe. Ko ngoi au whasesele ia ke te ātahe alata te ke whenke ne fulu e kakai, o ko poto e haka ni mahema, ka koe te o haka ni mamata. That is a no. Ia au is a continuation. Ai ko winga ko bawal mato to toa is a reminder pe he ko maulu e mato I hala o uia ke ngai api mo o manatu e tau firi e tau atai na pe ke fai o mo firi o mai ka kai na popo na fia pa ko ta o ale ka popo na pe he campaign ko ngai ta na se ke lue ke hanga maka e ngai feitu o go sio o peton ke hoko ati ai ngawe ki ona whakalele e ko taha poke nea ngai time goal ai nia ke te lava o sio he u feitu o koe na mauraki lua koe ki muana o hanga identify e ngai feitu whai ngawe ki ai koe maulua koe ni o ko hanga identify e ngai feitu ke hoko ati ngawe ki ai ka pau koe anga e whakaukau e wahe kau koe ke pege mau Koi, ai imagino he dai nim foke ai whamatala ko ke whai, ko inga he ku ke hunga whakoi ko ke campaign ko nuk whai ke alu ke he holo mo mea whai ai campaign de alatu me palo mes mga mea pehe, ko ke te whai ngahi mea ko he ke whili ko ni, o mo takai pehe toa tu toa o whamanatu ke na o ala ko whili. Wike ko si foki na ta programa ko si na ki tala mai ko mo panga wahenga ko he tauni, na ke whekau ko ke ue whahala ke tuku pehe I pe ai. Aia ko uhinga hatu pehe e pangavahenga ko ia pakapau e whili e tonta whitu ia hatahake ki hau ke toki hau tahako ia o hoko atu ake e pangavahenga ko ia pe koe peha whainga palani ke whanaki uhinga ai ho tuku e paanga ai. Ko ia. O huinga pea kuia ke ue ngawe ke sirinia ko ia whi whakataim koe ni. O tau una te toke whili. Pea o ange full privilege ko ia ke he whafofonga hoko. Ke ne whakotutu wharerei. Koe anga mahe ni solo ku whakata mai vai uai. Ai tau pego tolu giru ni mamano o vai mai whita giru whitmanu ni mahe. O mai ia he foi waha tai mea goini. So o go excessio ke sirin go ia ke u whai aka whainga ngā ue whakamamata ki mua pa whai whiri. O excessio kia. Ka kia au e taim koe na mantu tahe ngai mea ko na mo ua au pitoe ko hana whenga wha mao pop public enterprise ko whai a ko policy pena upehe ke tuku se ni tia kapai toki humai o hai pe humai ke mau pe foi to kilo ni mamano ke akene whai akene fotutu ka moe kakai he moving forward ko anga e whakaukau mo wapoto he isiwa mantu solo ko tau tano tato pangavahenga ko ni ko ki pangasisi pena ke ulo tau ke veteki o hangi ko whaunga mahengi na ulo tau ke hanga transformer o langa aki aho mawahenga mantu ko ke kaua ki whare alea o kore ke whanongo mai ai kau pare mia mo mea ko kore ha mea ke o wahenga e nā kai ke tu iau o ko ha
ko hame ai ke mau fai I fare ale ko no moni ko me go na pu ya wa ke patseti fra hu u me fe mau u priority he patseti na fo tu ke o mai u panga fra va nga fra hu be ya he patseti atan hala pe ko moi ke na ha pe na tolo o fai nga we o te more ka u tai me ka u fare ale ai loko ka meni o ave ke silini fainga mea he na pongo ia we mau ingange mau no fo tu e fo noa apa te fatonga ko so ko ja fa fo tu e pa te fa no malanga ko to malanga pe no vai what is that supposed to mean to us ko te viso ne kanga pe o to ki vahenga sai ko ha ene loloto mea ko ya ko tau fetuku pe ha mea de wala hala ke ai ki vahenga ko ki vahenga pe fili au ko loloto ia si o kita pe ga ge lava falaka fo noania ia te tai pa goi kawe mea ko ni ka pau te mau to e fok ki fare ale e u fenga ke fo tu ke fi fo ke ngā oe e tue he poi waha taimi ko e ni ke unga ke ne to o e whainga whakau whakasio kita ka tauhanga ngā oe bring our best mind into the house ka tau ngā oe he koe uinga pe tau whainga tau whahola tau tolu ke kumia whaunga kono hinga koe kai koe ke tau whakau ai whanua walufua anga ki pe fokia he ngai mea koe ki mua tau mai peo tau koe ne ka tupu ngai ki au ka pau hange ka tau ko saving grace pe ko amana ki anga ai ui me he hawe whanua e pure I le whanua he kai ia pako ksio koe ke tau luet koe ni mana tu ko pure anga lolo tongana to malava e intervention en afio ko to ton ke fu mama o en afio me ne finga o aki lele e mo ne ka no pere ke tau fo tu ha pure anga e ma pure ilele e ka pau e o sange to e fai pe fo tau ho si e foi pure ango more wa manaki ke tau te kape he ko tui pe ai pe I kai hoko noa me pau pe ke ai ngahi ko te mahalo biven ku tangari fe unga he fe fin ko ha pe fa nga mari e foki ma watu ko ni te talaba pe o tala noa tai ko nga ku la be mo nga nga o ki fa hoko na ke ko hape me ko loto ke fa ma opo ke ta proclama fe fini ka ta toki hoko atu fa nga mari atu ko nga ki mo wike ko ia asera o kulahi pe o ai ke mau alu ki vei tongo kulere ki programa filia whip na ne kore mai pe ke ambo po wange ki pea ka toki mau pe fa nga mari au ha taimi au tale re kata foki mai ke fili moe anga ai tau sio o ke whalufua. Na ulawe foki he ki programa filia ne po I Malapo. E hana he foi vete ki koe ni o no ai fwa vaenga tau tolo o mai whainga ta alahi ke whanua. He koe toko taha fito e kakai, it's supposed to be component. Koe ngahi I kongonga piriki ke langa ka hawhare. Peko ha o kongonga mea lere ke langa ka mea lere. Aia, he kai ke lava ke tau u hire poa uhila me tonga tapu waki. Hire pe poa uhila, puha uhila e taha fito. He kai ke lava ha mea lere ai. Aia, ko uhinga koe whaita noa, mahu inga koe ngai mea ngā ue me kau whakafofonga. Pana utala noa he mea ngā ue,
o hau pa ma fa ko ni me Amerika na ko me nga o to tonu ia ke whaka mao po opak ai legal framework, constitutional framework ngahi mea ai na kulawe ke hopo ke kono hopo i ku fa ka me ku pononima ngahi mea pe he ui kone tau kei sio ka pa te fa no talo tau tala no he ku fa mo ne fe pakpaki kai pe ke tala no ai pe kai pe ke fa nga o ke kai talo mo no hopo o ni ku fai nga o ke koni sutone ta ko o ku lava pe he u hinga lele o fuliki he kono moni ko lau ko fa mau penso lau ko fa mau pen kai ke amanaki ke to liu ko fai ke koni sutone okay exist pe ku fa mo ku pononima e wafe o ton ko ku inga choko ai ko ku inga tau mama pe akamaia kai pe ata ya no kete ke ne hanga feu ia e tu pe hinga lele e go sio pe ke sol ko ni ko campaign no tari mai to ga mau hiki ki veitongo ka tu ki ai da ki fa na mali e go sio pe si taimi e ke ta tok ta no a nge tu we ai ku sio ke mau inga me ngai wa nga ke kau fa ke hu ki fa le he lau mari e pe ke pure i le fono malo bito pimen fa malo de lava da proclama mo e tala monu da pe ke he nga wela hi mo e campaign fa ho to na kada to ki sio a fa ba da time e pong pu a ho ko mai o fa pimen okay sol o fa Pamalo tu kating motol kain e lava ke mo kau mai da proclama ai ahon lava le ko ia fatala no ki he e ki minister policy ka ma ai business a preanga pe ku famalo la het kating motol i he fainga mari ko ia mo kau mai mo ki motol i he proclama ko e famalo la hita fa ho ka dia ke tau kau sponsor ko do pe mo takimu i hono to tongi ko ia ai ngahi proclama fa ho ko ka ki mo ai go loto ke famalo la hiatu ki kau candidate ko to abe ko mo ngawe aki ai bipon media i mo ngahi campaign ko ki wil ko fe ta faki o ku tokoni ai ka deng mo tol ka ko tui ko tokoni ko mo fai fa ka sponsor pe he foki ngahi family muri mo lava o fetu taki hanga ton ki mo kau candidate o fa fo mai ai mo tokoni fa pa anga ko loto pe ki fa malo ia tu pe media pe mo bipon media ho mo ngawe aki ai e ka tahani i he taunga hi proclama campaign katoa pe o ngai proclama kulava ke whapaanga mai ko whamalo tukatiki mo tolu. Ko e whamalo e nia ki he South Pacific Loans ka taha finance i loa ko ia i loto Okalani no sila whika uoua ko Cavendish Drive i loto Manukau ka taha finance e o ku pule ia e starik tu bo pe amone kau ngā we i loto Manukau o kai pe ona ai ako whamalo la hia tuko i ngā koe lava ke mo sponsor e tau kautaha Ripon Media i tau tolu pe wha koe ni tau whanonga mai ka ku hong apita tokoni whapanga ku mo whai ngā hi whia mau no kotoa pe o nā ngalo i tik mo tolu ai kautaha finance i loa koe ni i loto o kalani no usila noa walu ngeau walu hiwa walu lea peko kataha kau ngā we ne lava le rei pe ia whetu taki i hawhahinga lea pe le whakatonga, whakapahinga lea Pasifiki mo lea whapalangi. Whakapau ke whea lea pe koe ke whaiwhikau ke starik tu pou. Noa walungi au, walu, hiwa walu, talangi ke tuku i koe ka starik tu pou. Kane hanga ia o whawhia maaria i ngai whia mau kotoa bete ke whahauko. Kai pake huu pe koe ke na website di i he tap.splnz.co.nz te ke lama pe koe ia o apply hanga tonu ai. Pia mi he website ko ia. Ka ki ngatai ko tau whare wala ko ia i loto nuk alofa, lava ke tu page facing store, i loto nuk alofa, hanga tu ke tau moe pia, hanga ke office ko aden teniare, pe ko ia ko whae whakata atatongi uhui lafu building malunga ko ia, manga wha ko ia ki he marketi, te ke lava o mauai wala, kehe, wala staila, te me he whare ko lava page facing store, i he whikahiwa oe,
Whatawhihi Road I loto nuku alofa. Kei ki ngā taika ka tau wharekosi ulu, ai a koe Francis T. Katz, hanga atu pe moia ki he tau moe pe au, whika hiwa pe moia, whaake page facing whama, lo lahe te katingi mo dolu, kumo wawhea, kau kakai muri ko doa be, kumo wawhea, kakai tonga ko doa be, uke follow mahi ngai polokalama, uke whatwhanua fo ou, uke lava ki tonga, uke lava atu o kosi ho ulu I he Francis T. Katz, lava ke nau whahoko mai, o kuke iai, ku honga au pito ai tokoni ko doa be kumo whai, lava ke mo wa to ngau e ke service ko ni, o ku lava ke ma fotu I tonga, ke ona ke alu ki tonga pa ke tue noa I o whea mau ke whai kosi ulu, ko tere ho kava, peko ha pe whahinga service ke whea mau, o mau fotu ke lava pe o tokoni ke te koe, iha whahinga taimi pe, o ku ke whea mau ai tokoni koe ni, pe me tau whare kosi ulu lahi, au pito ngahi nau ai, ngahi, kitoa tau wax, pop wax, o mau atu pe me ai, te ke lava pe ko mau atu me ai, I he tau whare kosi, ko lele I taha ene ngahi wax, te ke lava pe o mau hakantou no te me ai, pe ko whahinga kiripa, mo whahinga mea ngā ue pe, mau ka doa atu me ai, original ko doa, kai te ke siva ho manaki a koe ai. Pe ko tui mahalo koe konga ia ke ta whaaki ko ia, pe me Bob Wax, koe ta whaaki ko ia New Zealandi, ko ta waa ko ia New Zealandi, Francis T. Katz I Orewa, ta halo anitoni, te ke lawa pe whetu taki ki ai ko ia, kune ona ai wharekosi ko ia, Francis T. Katz, te ke hawhea tuai ka pau waha o whainga maari, ke hawhea tuai a tokoni, e tau ki ngāwe ko ia, pe me Orewa. Koe ngahi maka ko ia tesi lawa ke ni whahoko ka Akape Royal Headstone ai koe noa wha wa noa hiwa fit wha nima whataha ko service wha tesi I Brisbane o kulahi ko no wha teu I ngahi mala e koe ho o whaanga ke wha o wha pehe ka kulahi ngahi staila te siwa tu ki ai ifo e nau si toka I mala e ko ngā tau si atu wha mai hano te te singa I malai. Koe whalani, tā whalani u lava moia, tui hokote, tui heke si whakasia si ki hokau hiva, lava moia, koe ngahi teunga ke kolisto tuku, lava moia, koe live stream, lava moia mea ko ia, te ai ke tui mono, oua. Koe whaiwa testa nim kono tui ngai mono, ko tui koe maa tahe te ke lava mau. Ya seria ka pau ko fia mau mono ke ngai katoanga pe fua ka ngai ka venga te ke lava fitu da pe fika ko na lava te se tokoni atu ke te koe iai koe ngata e tau polokalama I poni lava ke o atu I poni fa da pe na yong le ria te tau polokalama ka te motol ko le famole more atu ka te motol ka pau na ia ta ku ke wesia ho hingoa he tau polokalama ko fai ko le famole more atu ka te motol koe ngata e tau polokalama o ke mo maha poulere mahalo pe ko pong poli hoko mai e te hoko atu ai polokalama fa malo lahi atu ke tingi mo dole ka sponsor ko doa be mo lava sponsor mai polokalama fat whanua fo mo whatonga I ke ngai polokalama te malele pe ko lahi taha lava mo toki o atu pe ka tingi mo dolu ai ngahi taimi ko ia koe atohi mo ua ka whamalo atu ke tingi mo dolu I he lava ko toa koe tau ngahi polokalama I poni ka mo mea tau toki whilongo aki I he apongpongina.